بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا سبل السلام وافهمنا بشريعة النبي الكريم Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa subuh kali ini kita masih diberikan kesempatan untuk melaksanakan dan menunaikan kewajiban kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan ibadah fardu salat subuh secara berjamaah. Salam salam atas baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi yang menjadi uswah bagi kita sekaligus sebagai rahmatan lil alamin. Jamaah subuh yang berbahagia seperti yang disampaikan tadi malam bahwa insyaallah pada subuh kali ini kita akan melanjutkan rangkaian materi ceramah Ramadan kita dengan judul menggapai Dun, kemuliaan dunia dan akhirat. Semalam kami sudah menyampaikan paling tidak hadis yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa untuk mencapai kemuliaan dunia dan akhirat dipersyaratkan pada tiga hal. Yang pertama adalah memperbanyak sedekah. Yang kedua adalah banyak memaafkan sesama dan yang ketiga adalah rendah hati di hadapan sesama manusia atau kemerendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mengharapkan kebajikan itu maka diajarkan kepada kita untuk senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunia hasanah wa akhirati hasanah wa qina kita mengharapkan kebajikan dunia mengharapkan kebajikan akhirat lebih-lebih lagi kita senantiasa berharap dan menjaga dari kita memohon kepada Allah supaya dijauhkan dari api neraka kali ini insyaallah selain daripada doa yang kita sampaikan itu Maka terdapat lima kunci atau amalan yang patut kita lakukan untuk kita sebagai umat Islam dalam rangka menggapai kemuliaan dunia dan akhirat itu. Imam An Nawasi Al Bantani dalam kitabnya Nasaihul Ibad beliau mengatakan lima amal perbuatan. Yang dapat kita lakukan dalam mewujudkan kemuliaan dunia dan akhirat, ini lima hal sebenarnya adalah sesuatu yang sering kita lakukan, tapi terkadang barangkali kita mengabaikannya karena belum memahami secara benar bahwa ternyata itu adalah perbuatan-perbuatan yang patut kita jaga, sehingga mampu meraih kemuliaan dunia dan akhirat. Yang pertama adalah kita senantiasa diharapkan untuk memperbanyak membaca kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah yang dimaksud ini adalah kalimat la ilaha illallah. Pada setiap waktu dan kapanpun. Karena kenapa? kalimat ini ternyata sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aksiru Allahi azza wa jalla ala kulli halin, fa innahu laisa amalun ahabbu ila Allah wa la anja li abdin min kulli sayiat fid dunya wal akhirah min zikrillah." Perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang maha luhur, Allah yang maha agung dalam berbagai keadaan. Karena tidak ada amal yang lebih dicintai oleh Allah dan lebih menyelamatkan seorang hamba dari keburukan dunia dan akhirat kecuali zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah subuh sekalian yang sama-sama berbahagia Berzikir adalah mengingat Allah Maka ketika hambanya mengingat Tuhannya Maka apa yang diharapkan adalah Kita berharap semoga Allah subhanahu wa ta'ala juga mengingat kita Pada saat mengingat Allah Nah sementara Allah subhanahu wa ta'ala telah menjanjikan jika hambaku mengingatku Maka aku pun pasti akan mengingatnya Hal ini sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Quran pada surah Al-Baqarah Di ayat 150 Allah berfirman Paskuruni askurukum Waskuruli wala takfurun Maka ingatlah kepadaku Aku pun akan ingat kepadamu bersyukurlah kepadaku maka kamu dan janganlah kamu ingkar kepadaku jamaah sekalian kalau kita berzikir atau senantiasa mengingat kepada Allah harapan utama kita adalah membuat hati kita ini tentram Allah sendiri yang berjanji kepada kita sekalian bahwa Alladzina amanu wa tatma'innu qulub bisikrillah ala bisikrillah hitat ma'innul kulub orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah maka ingatlah Allah hanya dengan mengingat Allah hati kita menjadi tenteram maloga nyawai jamaah sekalian pada saat kita dilanda kesusahan kemudian kita mengingat Allah dengan senantiasa menyerahkan segala urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi itu pun hati akan menjadi tenteram. Yang kedua jemaah subuh sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah amalia yang kedua adalah senantiasa mengucapkan kalimat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa idzabtu liya bibaliyin qala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim Jadi kalau kita mendapatkan cobaan tiada kata pertama yang patut kita lantunkan sebagai bentuk kesadaran bahwa kita ini berasal dari Allah dan tiada kekuasaan yang lain kecuali hanyalah milik Allah Sehingga kalimat ini menjadi kalimat zikir Yang akan memberikan kesadaran kepada kita Bahawa segala yang terjadi itu adalah kodak Segala yang terjadi itu adalah ketetapan Allah subhanahu wa ta'ala itu Oleh karena itu sebagai hamba Maka pantaslah kiranya Jika kita senantiasa memasrahkan Dan mengembalikan semuanya hanya kepada Allah karena itu akan membuat hati kita menjadi tenang jauh dari rasa putus asa. Jamaah sekalian, yang ketiga adalah senantiasa mengucapkan kalimat hamdalah ketika kita mendapatkan kenikmatan. Karena sesungguhnya semua karunia Allah wajib kita syukuri. Dan salah satu bentuk rasa syukur kita adalah senantiasa mengucapkan kalimat Alhamdulillah sebagai bentuk syukur lisan kita. Wazauni amatan kala Alhamdulillahurabilalamin syukran lini imtillah. Kalau kita senantiasa mendapatkan kenikmatan, maka kalimat ini yang pantas kita ucapkan, karena inilah merupakan salah satu bentuk kesyukuran lisan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka demi mumpung Allah taala anishkur lillah pada syukur ke tuman nang. Wa may yashkur nani gini gi syukur. Fa li nafsi. Maka sesungguhnya kesyukurannya itu senantiasa kembali kepada dirinya. Jemaah sekalian, kalau kita bersyukur atas nikmat yang diberikan diberikan oleh Allah kepada kita, ini akan memberikan kesadaran kita untuk tidak sombong, untuk tidak membanggakan diri atas segala apa yang kita peroleh. Karena sesungguhnya kalimat alhamdulillahirabbilalamin menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatunya. Selanjutnya yang keempat, adalah mengucapkan basmalah setiap memulai pekerjaan yang baik. Segala perbuatan yang baik yang kita lakukan hendaknya selaku seorang muslim senantiasa membaca kalimat bismillahirrahmanirrahim ketika memulainya. Ini kadang kita abaikan. Kadang kita sepelekan ternyata Hal ini adalah sesuatu perbuatan yang dinilai oleh pahala dinilai pahala yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya. Wa idza tada'a fi syai'in qala rahim. Nabi bersabda, "Kul amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar." Bahwa setiap perbuatan yang baik yang kita lakukan tanpa menyebutkan nama Allah Fahuwa abtar Maka perbuatan itu terputus Daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Jadi wadding kapar dipaham Makada Nareku angkasi di jama jamah Di jamah dan di natuah Bismillah Maka pekerjaan itu tidak mendapatkan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Yang terakhir Sebagai salah satu upaya Amaliah yang kita lakukan untuk senantiasa mendapatkan kemuliaan di dunia dan di akhirat adalah ketika kita berbuat dosa segeralah kita untuk senantiasa beristighfar karena sifat kita sebagai manusia itu senantiasa lupa senantiasa melanggar dan mengingkari akan ketentuan Allah Subhanahu wa taala Orang yang beruntung jemaah sekalian adalah orang-orang yang senantiasa segera menyadari atas kesalahan yang dilakukan. Salah satu wujud kesadaran itu adalah senantiasa membaca istighfar pada saat kita melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Wa idza abtaratam minhu zanban qala astaghfirullahal wa atubu ilaihi. Tatkala kita terjerumus melakukan dosa, maka, maka segeralah kita mengucapkan kalimat Astagfirullahal Azim wa atubu ilai. Saya kira berbagai amalan-amalan yang disampaikan oleh Imam An Nawasi Al Bantani di dalam kitabnya tadi An Nasaiul Ibad seperti yang kami kemukakan ini adalah kunci-kunci yang mampu mengantarkan kita untuk meraih kemuliaan dunia dan akhirat. Saya kira demikian yang kami sampaikan. Semoga dengan amalia ini kita senantiasa diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntaskan Ramadan ini. Bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala dipanjangkan umur dan sebelum kita menutup mengajak kepada hadirin wal hadirat untuk bersama-sama berdoa bermunajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala saya yang membacakan doanya jemaah sekalian yang mentakmimkan mari kita berdoa astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih awal billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdashyakirin hamdannaimin hamdaya filiyamahu wa yukafi mazidah يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا wasjudana wa qu'udana wa tadarrana wa tahashshuna wa ta'budana wa tamim taksiran ya allah ya rabbal alamin allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhum kama rabbawna sigara wa li jamiil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un karimun mujibud da'wat wa ya qadhiyal hajan allahumma rabbana hablana من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا ظلمنا انفسنا وإلا لن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار سبحانه ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ويرضى الحمد لله رب العالمين من الله المستعان والهي تكلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته